Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Info Gadget. Oke teman-teman, di depan saya ini ada sebuah kulkas sub satu pintu ya, dengan kondisi tidak dingin. Dan di video ini akan saya terangkan bagaimana cara mengecek kompresor apakah tekanannya normal atau tidak ya. Oke teman-teman, sebelum kita eksekusi, bagi teman-teman yang belum subscribe, klik tombol subscribe-nya. Oke teman-teman, yang langkah pertama kita akan potong dulu pipa dari evaporator ya, yang menuju ke kompresor. Kita potong dan kita lihat apakah ada freon yang keluar atau tidak. Di video sebelumnya sudah saya tutorialkan bagaimana cara mengecek kondensor ya. Kondensor kulkas itu bocor atau tidak ya. Teman-teman bisa simak di video sebelumnya yang sudah saya tutorialkan. Jadi syarat kulkas dingin itu selain tidak ada kebocoran, juga kompresornya harus bagus ya tekanannya teman-teman. Terdengar ya hembusannya tidak begitu besar. Seharusnya hembusannya ketika dipotong ini sangat besar ya teman-teman. Nanti kita akan tes dan lihat apakah kompresor ini mampu mencapai tekanan 450 sampai 500 ya teman-teman. Jika mencapai 400 ke atas ya, atau 400 itu tandanya normal ya teman-teman. Selanjutnya caranya kita cari ya filternya untuk kita potong ya dari pipa kondensor ya. Kita akan tesnya teman-teman. Nah ini dia filternya ya, kita cabut dulu. Ini dia filternya. Kita akan potong di input filter ya teman-teman, keluaran dari kondensor. Ini pipanya, kita akan potong di sini ya, untuk kita pasang pentil ya, untuk memasang manifold di sini. Oke, kita potong dulu ya. Ini setelah saya pasang pentil, selanjutnya kita akan pasang manifold ya. Kita akan tes kompresor ini apakah mencapai ya tekanannya. Kita akan tes di 500 psi. Oke, kita sambung selang manifoldnya. Pastikan yang kuat ya teman-teman, dan ada kebocoran. Untuk manifoldnya dalam keadaan tertutup ya teman-teman. Selanjutnya kita nyalakan kompresornya. Oke, kita lihat tekanannya sudah mulai naik ya. Kita tunggu apakah mencapai sekitar 400 sampai 500. Ini baru 250, 300, 350 nyampe. Oke. 400 nyampe ya teman-teman. Oke, sepertinya kompresor ini bagus sih teman-teman, hampir mencapai 450 ya. Oke, 450 lewat. Oke, kompresor ini masih layak ya teman-teman, masih bagus. Selanjutnya kita akan buka ya valve-nya, manifoldnya.
Oke teman-teman, sekian dahulu tutorial kali ini. Jika video ini bermanfaat, terus dukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe-nya. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.